Ногӕй та скувӕм Хуыцаумӕ. Не сфӕлдисӕг Хуыцау табу йӕхицӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ мах нӕ бӕрӕгбон кӕнӕм, ӕвзӕндаймӕ кувӕм, ӕмӕ хуыздӕр ахъаз кӕмӕн фӕци ӕмбал ногазтырджы фӕкӕнӕд. Чи нӕ цы бинонтӕ хъахъхъӕны, уыцы бинонтӕ нӕхивӕндиаг куыд уой, хуыздӕр чи кува, уый ӕмбал куыд уой, нӕ кӕстӕртӕ та ноджыдӕр нӕхицӕй рӕсугъддӕр рӕсугъддӕр фидарӕй-фидардӕр кӕной ахӕм ауӕн саурӕтты. Мах стӕм фӕлтӕр. Мӕнӕ ам Куырттатгомы стӕм, ам хъӕусоветы сӕрдар дӕн, ам Фиагдонӕй дарддӕр ис 11 хъӕу. Абон стӕм мӕнӕ Къорайы. Къора фыдӕлты бынат, ам мӕнӕ Лазарты ардыгӕй рацыдысты. Сӕ фыдӕлты бынат у. Лазарты зонынц ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр. Кадджын мыггаг, хорз мыггаг, хорз хистӕртӕ ӕмӕ дзӕбӕх кӕстӕртӕ. Ацы комы раздӕр уыдысты колхозты зӕххытӕ. Ам фос дардтой, фыдӕлты бынӕттӕ кӕмдӕр рохуаты аззадысты кӕцыдӕр рӕстӕджыты. Фӕлӕ цард цӕуымӕ фарн хӕссы. Лазартӕ сӕм раздӕхтысты сӕ фыдӕлты бынатмӕ ӕмӕ бӕлвырд рӕсугъддзинад сарӕзтой. Сӕ буц хистӕр у Амырхан, кӕцы бацархайдта. Йӕ кӕстӕрты мӕнӕ куырисы бӕсты хуызӕн афтӕ ӕрбангом кодта ӕмӕ сбӕлвырд кодтой, самадтой мӕсыг дӕр, скодтой бынӕттӕ дӕр. Абон сӕ цӕуынц сӕ кӕстӕртимӕ. Кӕстӕртӕ иууылдӕр иумӕ сты, мӕ у стыр хорздзинад, уымӕй хуыздӕр цы ис. Мӕ къам сисӕм иууылдӕр. Сисӕм къам! Лазарты ӕрвадиуӕг кӕнынц Ӕлбортимӕ. Цардысты Уӕлладжыры комы ӕмӕ фӕтуджджын сты. Ӕмӕ куы фӕтуджджын сты, уӕд сын уым цӕрӕн нал уыди. Ӕмӕ уӕд Ӕлбор ӕмӕ Лазар сыстадысты уырдыгӕй, Луары, Луары цардысты. Ӕмӕ уырдыгӕй сыстадысты ӕмӕ Лазар загъта, ӕз мӕнӕ ацырдӕ хохсӕрты рбахызти, ӕмӕ загъта, ӕз ӕрцӕудзынӕн Куырттаты комы, Ӕлборчи уый та загъта, ӕз та цӕуын фӕсхохмӕ, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ уыдысты номдзыд фидар лӕгтӕ. Ӕрмӕнӕ Лазар ам куы рцарди, уӕд мӕнӕ гыццыл фалдӕр ам, мӕсыгӕй фалдӕр Лазарты дурӕй хонынц, зӕгъгӕ. Мӕ ӕртуджджын лӕг. Ӕмӕ йом уыцы дур лӕгӕтӕй разди, афтӕ къӕдзӕхӕй разди, ӕмӕ дзы лӕгӕты хуызӕн афтӕ. Ӕмӕ йом рцарди, ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай ӕмӕ бынӕттӕ скодта, стӕй бинонтӕ дӕр скодта. Авд лӕппуйы йын райгуырди. Ӕмӕ йоцы авд лӕппуйӕ ӕхсӕз мӕнӕ хӕцыдысты, мӕнӕ Абхазы ӕфсӕдтимӕ кӕй хонынц, ӕмӕ дыгӕйттӕй аздзысты, фыццаг дыууӕ, стӕй иннӕ дыууӕ, ӕмӕ афтӕмӕй. Кӕстӕры нал ауагътой, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ӕмӕ йын бинонтӕ нӕма уыди. Иннӕ ӕхсӕзӕн уыди бинонтӕ, фӕлӕ уымӕн нӕма уыди. Мӕ нал ауагътой афтӕмӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй хӕцыдысты. Афтӕмӕй фесӕфтысты ӕфсымӕртӕ. Ӕмӕ дзы сӕ фӕстӕ чи баззади, уыдон сты мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ махӕн. Ӕмӕ фидар цард кодтой ӕфсымӕртӕ дӕр, бинонтӕ дӕр. Ахӕмтӕ дзы уыди, ӕмӕ 700 кӕмӕ уыди фос, ахӕмтӕ. Ӕмӕ сӕм куырӕйттӕ дӕр уыди, дуне бӕхтӕ. Уый фӕстӕ ардгӕй алыгъдысты хъӕдгӕронмӕ, стӕй Алагир Салгӕрдӕн. Ӕмӕ геометр цардысты. Ирон адӕммӕ ис 2000-ӕй фылдӕр мыггӕгтӕ. Ӕмӕ бирӕ мыггӕгтӕ уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдысты, мӕ скӕнӕм мыггаджы ныхас. Мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзи зоной, нӕхӕдӕг дӕр кӕрӕдзи хуыздӕр зонӕм, мӕнӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ чи сты, уыдон дарддӕр рӕсугъдӕй хӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы фарста чи у, уый хъӕуы дарддӕр адӕмӕн ӕвдисын. Йӕ ӕртӕккӕ мыггаджы ныхӕстӕ чи скодта, уыдон 100 мыггагмӕ хӕццӕ кӕнынц. Мӕ мын абон байдтам Лазарты мыггагӕй. Ӕмӕ уыдон куыд бакуыстой сӕ мыггагыл, иудзинадыл, уый сӕхӕдӕг радзурдзысты. Махӕн та не хӕс у зӕгъын ӕмӕ иннӕ мыггӕгтӕ дӕр дарддӕр куыд ӕркӕсой сӕ хабармӕ ӕмӕ сӕ куыд бафӕзмыной, уымӕн ӕмӕ ирон ӕгъдау чи уый фидар у ӕмӕ зын у, фӕлӕ кадджын у. Абон мын ӕм ацы бынӕтты сымбӕлдыстӕм Лазартӕй дӕн, Хазби мӕ ном у, хъӕдгӕройнаг дӕн. Мӕ ацы бынӕтты сты нӕ фыдӕлты цӕрӕн бынӕттӕ. Гъемӕ абоны онг ахӕм цыдӕриддӕр ис дур-дурыл амад, уыдонӕн сӕ фылдӕр фыдӕбон, зӕгъгӕ, зӕгъон, чи рымбырд кодта мыггаджы, уыдонӕй иу уыди мӕнӕ у Амырхан. Бирӕ фыдӕбон дзы бакодта, бирӕ тухи фӕкодта мыггагимӕ. Загъд дӕр кодта, хъӕр дӕр кодта, уӕдӕ нӕ дӕр кусын дӕр кодта. Ӕмӕ абон мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, нӕ фыдӕлты бынӕтты цы сарӕзтам, уыдон. Амырхан Лазартӕн скодта ахӕм мыггаджы ныхас. Ме уыцы ныхасы адӕмӕй алы хъӕутӕй ис сӕрмагондӕй ӕвзӕрст лӕгтӕ, кӕцытимӕ бастдзинад ис, ӕмӕ исты хорздзинад уа, исты хабар куы уа, уӕд кӕрӕдзийы уыцы бастдзинад кусы, ӕмӕ йӕ иууылдӕр фӕзонынц ӕнӕхъӕн Ирыстоны мыггаг. Лазартӕй чи, уыдоны иууылдӕр фӕзонынц. Ардӕм пӕт фыццаг куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди ацы бынӕтты. Ӕмӕ загътон, ацы мӕсыгӕн нӕ саразгӕ нӕй, зӕгъгӕ. Емӕ мыггаг ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ баныхас кодтам, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр кӕмӕн цы йӕ бон у, уый дӕтта ӕмӕ дзы мӕсыг саразын уал хъӕуы хъӕдфыццаг. Лӕппутӕ чи сты, уыдон тынг дзӕбӕх ӕвнӕлдтой. Строительтӕ чи, ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ нӕ мыггаджы мидӕг, уӕдӕ сварщиктӕ дӕр дзы бирӕ ахӕмтӕ ӕмӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбӕрстой ӕмӕ куыст цыди. Алы цыдӕн дӕр-иу рацыдыстӕм 7-ӕй 15-ы онг. Ӕмӕ 15 адӕймаджы куы бакусой, уый ӕвзӕр нӕу. Емӕ нӕ мӕсыг куы сцӕттӕ и, та загътам, уӕдӕ гъер бӕрӕгбон фӕкӕнӕм, сара аразын байдтам. Ну, сара дӕр уайтагъд сарӕзтам, фӕлӕ иу уазал бон ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ суазал стӕм иууылдӕр. Ӕмӕ загътам, цӕмӕй ам иу агъуыст скӕнӕм, ӕмӕ уыцы агъуысты байдтам уже кусын. Ацы куысты фестӕм, иннӕ куыстӕм бавнӕлдтам. Уӕлӕ уым къӕдзӕхӕй фӕкъахтам, иу 30 метрӕй къаддӕр нӕй, ӕмӕ дон хӕтӕлтӕ нывӕрдтам ӕмӕ дон рауагътам. Ӕрдзы дон дӕр и, сыгъдӕг у, ам бирӕ дӕтты нуазынмӕ дӕр нӕ бӕззынц. Уӕдӕ дзы электрон тыхтӕ дӕр бауагътам, мӕнӕ ме рухс дӕр и, алцыдӕр нӕм и. Уӕдӕ фос дӕр, дзӕгъӕл фос дӕр ма цӕуой, ӕмӕ мӕнӕ бру сарӕзтам. Дур нӕм нӕ фаг кодта. Ӕмӕ машинӕты КАМАЗты фӕластам дуртӕ, ӕмӕ цы дуртӕй самадтам. Чидӕриддӕр куыста, иууылдӕр уыдысты Лазартӕй, кӕстӕрӕй, хистӕрӕй иууылдӕр ӕмкуыст кодтой ӕмӕ хъуыддӕгтӕ размӕ хорз цыдысты. Мӕнӕ ацы дуртӕй ам цӕмӕ хъӕуы, уый зонут. Мӕнӕ ацы къул сымраст кӕнӕм, мӕн рӕсугъд уа, аивдӕр уа. Ацы дуртӕ фембырд кодтам, мӕнӕ ам комы-иу ӕрӕмбырд стӕм, мӕ-иу сӕ сластам, мӕ мӕнӕ афтӕ тухӕнтӕ кодтам. Ацы дынджыр дуртӕ ӕгӕр дынджыр у, нӕ цӕуы къулы. Куыд ӕй асӕттӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕн не фсымӕр асаста, нӕ хистӕр Лазарты Сергей. Йой, ус махӕн уӕ хистӕр. Мӕ ёй хуызӕн куыд уат уе ппӕт дӕр, ёй хуызӕн хъару, Хуыцау йӕ ахӕм тых уӕ раттӕд. Алчидӕр зыдта, цыдӕр куыст цы нӕ зыдта, уый та ахуыр кодта. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, Иосы куыстыты фӕдыл Лазартӕ кӕрӕдзи хуыздӕр базыдтой, кӕрӕдзи сбастой, кӕрӕдзи бамбӕрстам, ӕмӕ иу хатт мӕ зӕгъын, нӕ куыстытӕ иууылдӕр фӕкодтой Лазартӕ, никӕмӕй ницы бацагуырдта, ничи ницы баххуыс кодта. Ныртӕккӕ ардӕм цӕуынц фӕсивӕд. Мӕнӕ ацы фӕндагыл чидӕриддӕр цӕуы суанг Мӕскуытӕй, уыдон дӕр бауромынц, мидӕмӕ дӕр бацӕуынц, сӕ къамтӕ дӕр фӕисынц, фӕрсгӕ дӕр кӕнынц, чи стут, цы стут, куыд стут. Уый ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн дӕр, ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн дӕр уый ныфс у. Мӕнӕ хӕдзар куы самадтам, уӕд нӕ хистӕр загъта, мӕнӕн хъуамӕ нӕ фыдӕлты къамтӕ уой, ӕмӕ йӕ нӕ кӕстӕртӕ зоной, уыной, нӕ фыдӕлтӕ чи уыди, куыд уыди, нӕ фыды фыдтӕ, фыды фыды фыдтӕ, хӕсты быдыры чи фесӕфти, хӕсты быдыры чи хӕцыди. Ацы къул нын у мӕнӕ чи нал и, уыдон, нӕ хистӕртӕ, нӕ хӕстӕй чи не ссыди, хӕсты чи хӕцыди, чи нал и, уыдон. Мӕнӕ иннӕ къул та ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕрыгон фӕсивӕд, нӕ хистӕртӕ, мӕнӕ чист, мӕнӕ ер немӕ ма чи вӕййы, уыдон нӕ хистӕртӕ, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ астӕуккаг поколени, фӕзминаг чи у нӕ мыггагӕй, ёцы къамтӕ дзы мӕнӕ кӕстӕртӕ кӕсой ёдонмӕ, къамтӕм ӕмӕ фӕзмынӕнт сӕ. Мӕнӕ уыди Лазарты Аслӕнбег, мӕ фыдӕн уыди йӕ фыдыфсымӕр. Ӕмӕ йын уыди аст сывӕллоны, цыппар фырты ӕмӕ цыппар чызджы. Афтӕмӕй ацыди хӕсты быдыртӕм. Уагъта сӕ йӕ бинойнагӕн Разиатӕн гыццылтӕй. Афтӕмӕй ацыди хӕсты быдыртӕм. Ирон адӕмӕн сӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй кадджындӕр ницы уыди ӕвӕрд сӕм. Ӕмӕ уый рабӕрӕг вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зындзинад куы вӕййы, уӕд хӕсты быдыры. Сӕдӕйӕ уӕлӕмӕ Лазарты мыггагӕй хӕсты быдыры архайдтой, хъӕбатырӕй архайдтой. Сталинграды тохы дӕр, уым дӕр дзы бирӕтӕ уыдис. Алы рӕтты тох кодтой. Ер уӕлӕ Алагиры Газакк Лазарты ой фыццаг колхозы сӕрдар уыдис, мӕ хӕст куы байдыдта, уӕдӕй немыцӕгтӕ фӕндыди, цӕмӕй сын ӕххуыс кодтаид, уый. Мӕ сын нӕ бакоммӕ касти. Ӕрцахстой йӕ ӕмӕ йӕ фырнадӕй амардтой. Йӕ лӕппу Хасан, уый та уыди хӕсты быдыры. 18 азы йеддӕмӕ йыл нӕма цыди, афтӕмӕй хӕсты быдыр уыди ӕмӕ йӕхи равдыста тынг хъӕбатырӕй. Хӕсты кӕронмӕ райста майоры цин, Сталинград уӕгъд кодта, уым архайдта. Йӕ хъӕдгӕронӕй зӕгъдзынӕн ацыди фыстмӕ гӕсгӕ дӕс ӕмӕ ссӕдзӕй уӕлӕмӕ хӕсты быдырмӕ. Уыдонӕй дыууадӕсӕй нал сыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Уыдысты дзы дӕлбулкъонтӕ, хорзӕй сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй. Дӕлбулкъон Биско, Алихан, Хадзыбечыр, Бимболат Лазарты, Лазарты Хъазбег. Уый дӕр уыди дӕлбулкъон, тох кодта диверсионный группӕтимӕ. Старший лейтенант Костя Лазарты, Младший лейтенанттӕ, лейтенанттӕ дзы бирӕ уыди. Мӕнӕн мӕхи фыд дӕр Керчы быдыры тынг бирӕ цӕфтӕ ӕрййӕфта. Уым хӕцыди командир минометный взводӕн уыди Коля Лазарты. Ӕмӕ бирӕ уыдысты ахӕмтӕ уымӕ. Хъӕдгӕронӕй дзы сылгоймӕгтӕ дӕр уыдис хӕсты быдыры. Аня, Езетхан, Лазарты. Хӕрзиуджытӕ сыл уыдис, афтӕмӕй ссыдысты, гасӕй баззадысты. Иууылдӕр ӕй зонӕм, фыццаг Советон Цӕдисы хъӕбатыр чи уыди, уый уыди Остъаты Алексей. Фӕлӕ фыццаг фӕллойы хъӕбатыр Ирыстонӕй ирӕттӕй чи уыди, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Уый тыххӕй ма йӕ ном ӕнусонгонд не рцыди. Ӕмӕ уый та уыди Лазарты Дзамболаты фырт Аслӕнбег. Аслӕнбег райгуырди Елхотты хъӕуы. Уым йӕ царды фӕндаг райдыдта, йӕ куысты фӕндаг. Куыста ӕфсӕн фӕндагы Елхотты, уый фӕстӕ аивтой Астӕуккаг Азимӕ. Мӕ уым фӕкуыста бирӕ сты авд станцӕйы хицауӕй. Мӕ иу цыбыр рӕстӕгмӕ рацыдысты уӕлахиздзауты рӕнхъыты. Ӕмӕ уӕддӕр хибӕстӕ хибӕстӕ сты мӕ фӕстӕмӕ ссыди райгуырӕн хъӕумӕ. Мӕ 1935 азы сӕвӕрдтой, снысан ын кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнфӕндаджы станцӕйы хицау. Уым дӕр фӕкуыста ӕнтыстдзинадӕй мӕ цыбыр рӕстӕгмӕ коллектив рацыди ӕнӕ уӕлахиздзауты рӕнхъы. Мӕнӕ централон комитет Калинины къухфыстӕй радтой йын грамотӕ. Елхотты йӕ номыл ис уынг. Лазарты Аслӕнбеджы ном хӕссы. Кадджын бынаты йын сӕвӕрдтам бюст. Нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕй ныртӕккӕ зонынц. Фыццаг фӕллойы хъӕбатыр уыди Лазарты Аслӕнбег. Мӕ сӕрыстыр стӕм, ахӕм лӕгтӕ нӕм кӕй уыди, уый. Хистӕрты кой рацыди. Мӕ Борик, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй нын радзырдтай Аслӕнбеджы тыххӕй, фӕлӕ ӕз куы рцыдтӕн Лазартӕм дыууиссӕдз азы размӕ, уӕд дзы бирӕ куырыхон лӕгтӕ ӕрыййӕфтон. Уыдон уыдысты стыр ӕгъдауылхӕст лӕгтӕ, уыдон уыдысты мыггаджы хӕцгӕ лӕгтӕ, уыдон уыдысты фӕзминаг лӕгтӕ иууылдӕр. Ерыс мӕ зӕрдыл бадардтон Адылджери, Казбечы. Иу бинонтӕ та цӕрынц дӕр ма уым цӕры йӕ фырт, йӕ фырты фырт. Уый та скъолайы цӕры. Ма ахӕм ӕгъдау лӕвӕрдта ӕмӕ ахӕм мыггагуарзон лӕг уыди, ӕмӕ мӕ зӕрдыл бадардтон уый дӕр. Уӕдӕ Хъӕдгӕроны Бесот, уӕдӕ Махан, уӕдӕ бирӕ лӕгтӕ дзы уыди Цӕра, бирӕ лӕгтӕ дзы уыди. Афтӕ-иу куы рабадтысты ӕмӕ-иу сӕ уӕздан ныхас куы скодтой, уӕд уый иууылдӕр фӕсивӕд сабыр уыдысты. Ӕмӕ йӕ сӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ сӕ уыдонмӕ кӕсын ӕмӕ ӕмбарын, сӕ фыдӕбӕттӕ доны калд не рцыдысты, махмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мӕнӕ цы бынӕтты стӕм, уыцы бынӕттӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ хистӕрты хъӕппӕрисӕй. Хорз хистӕр куы уа, уӕд кӕстӕр дӕр раст фӕндагыл лӕуд у. Ӕмӕ хистӕртӕ куы фӕзӕгъынц, ӕрбамбырд стӕм сабат, йе хцаубоны, ӕмӕ та исты ацаразӕм, гыццыл исты. Уӕд кӕстӕртӕ нӕзивӕгӕй ӕрӕмбырд вӕййынц иуылдӕр, чи горӕтӕй ссӕуы, чи Хъӕдгӕронӕй, Беслӕнӕй, Лазарты ахӕм стыр мыггаг дӕр не сты, фӕлӕ сӕрмагондӕй цӕрынц иу цалдӕр хъӕубӕсты. Ныр кӕрӕдзийы зонгӕйӕ ӕрбатымбыл вӕййынц мӕ мӕнӕ ам иумӕ зиу бакӕнынц. Бирӕ уазджытӕ дзы цӕуы. Искӕмӕ уазӕг адӕймаг куы вӕййы Уӕрӕсейы, йе та фӕсарӕнтӕй, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн фыццаг ардӕм схонынц, уымӕн ӕмӕ сӕрыстырӕй фӕзӕгъынц, ай нӕ мӕсыг у, адон нӕ мыггаджы бынӕттӕ сты. Ӕмӕ цомут ма фенут, кӕд ныртӕккӕ Ирыстоны бирӕ мыггӕгтӕ сӕ ӕргом раздӕхтой ӕмӕ сӕ фӕнды сӕ фыдӕлты бынӕттӕм рацӕуын, уӕд мах мыггаг дӕр уыдонимӕ фыццӕгтӕ иу уыдысты. Ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕд сывӕллӕттӕ куы рбатымбыл вӕййынц, уӕд ӕй куы фениккат, цы зӕрдиаг куыст фӕцӕуы семӕ, уый. Иу аз дзы ахӕм стыр зилахар сарӕзтой, ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ мӕнӕ Нарты гуыппырсар нӕлгоймӕгтӕ кӕд нӕ уыдысты, уӕддӕр сӕ бон цас уыди, уымӕй архайдтой, хъазыдысты. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, хъуамӕ хистӕр кӕстӕр алкуыдӕм йемӕ кӕна, бӕрӕгбоны фӕдыл мӕ йын амона. Афтӕ раст нӕу мӕ къона, мӕнӕ йӕ афтӕ хуыздӕр бакӕнын хъӕуы, адон дӕ мыггаг сты. Мӕнӕ ацы дзуармӕ куывтам, мӕ йӕм уымӕн куывтам, мӕ нын уӕд ахӕм ахъаз бакодта. Мӕ йын ӕй бамбарын кӕ. Мод сывӕллонӕн фӕрӕдийынӕй тас нӕу. Мыггаджы куыдӕй зонут, афтӕ ис бирӕ ахуыргондтӕ. Ис нӕм дыууӕ доктор наукы. Ис нӕм фараст кандидат наукы. Уымӕй уӕлдай нӕм ис сгуыхт юристтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы. Ис нӕм бирӕ спортсментӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах иууылдӕр нӕ уаиккам сгуыхтӕ дӕр, зондджынтӕ дӕр, нӕ хистӕртӕ, нӕ сӕрмӕ ахӕм рӕсугъд лӕггад нын куы нӕ кӕниккой, дӕр лӕггад у. Кӕстӕрӕн цума зӕгъын йеддӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ ма хъӕуы. Кӕстӕрӕн кӕнын хъӕуы лӕггад. Ома дӕ дӕнцӕ куыд иса ӕмӕ куыд зӕгъа, мӕнӕ мӕ хистӕр афтӕ куы кодта, мӕнӕ мӕ хистӕр Ирыстоны дӕр мӕ хъӕубӕсты дӕр ахӕм кадджын куы уыд, ӕгаддӕр куыд уон, ӕз ныллӕгдӕр къӕпхӕныл куыд ӕрлӕууон ӕмӕ царды мӕ бынат куы нӕ ссарон. Мӕмӕ гӕсгӕ уый та лӕггад у. Махӕн та нӕ хистӕртӕ сты мӕнӕ дӕнцӕг кӕмӕй хӕссӕм, ахӕм хистӕртӕ. Бузныг, абон нын бирӕ мыггӕгтӕй хъауджыдӕр ацы бынӕттӕ кӕй ис, ӕмӕ нӕ мыггаг ын йӕ кад сӕфт кӕй нӕу, уый тыххӕй. Ӕрмӕ ирон адӕмы дыууӕ ныхас зӕгъинаг дӕн, нӕ зонын, бамбардзысты мӕ ӕви нӕ бамбардзысты, уый. Ныртӕккӕ ахӕм уавӕр у, ӕмӕ мӕнӕ цыма фынӕй кӕнӕм мах, фынӕй стӕм нӕ ирон адӕм. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ нӕхи дарӕм, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кӕнӕм, цымӕ цы уыдзӕни, цымӕ куыд уыдзӕни. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ нӕ кодтой. Йӕ бон кӕмӕн цы уыди, уый кусгӕ дӕр ӕмӕ алцы дӕр, ӕгъдау дӕр ӕмӕ не взаг дӕр, не гъдӕуттӕ дӕр нӕ фесӕфтой. Ӕмӕ уый махӕн стыр хӕзна у. Фӕлӕ нӕ ӕрдӕгӕй адӕмӕн та зӕгъинаг дӕн, куы райхъал уаиккам, куы райхъал уаиккам цӕгӕйдӕр, ӕмӕ ӕркӕсиккам нӕхимӕ, нӕ кӕстӕртӕм дӕр, нӕ не рвадӕлтӕм, не фсымӕртӕм дӕр. Дал ӕндӕр рӕтты чи цӕры, уыдон дӕр ма куы ахуыр кӕнынц се взаг, мӕнӕ нӕхионтӕ та уӕлдай. Махмӕ не взагӕй зынаргъдӕр ницы. Мӕнӕ сӕфт куыд никуы ахӕм амондтӕ Хуыцау радта. Дзывгъисы дзуар махӕн Къорайы цӕрджытӕн, Дӕллаг Къорайы цӕрджытӕн, Уӕллаг Къорайы цӕрджытӕн йӕ заманты уыдис комы дзуар, ӕмӕ йӕм табу кодтам кӕддӕриддӕр. Дыккаг хуыцаубон июны мидӕг мӕ ӕрӕмбырд сты фӕсивӕд, ӕрӕмбырд сты иу хистӕртӕ, мӕ йӕм батабу кодтой, бакуывтой. Ӕз ӕвгъисы дзуар табу дын уӕд, ахъазгӕнӕг у. Дӕ бынмӕ рбалдзыстӕм ӕмӕ дын табу кӕнӕм. Лӕппутӕ хорзӕхӕй арӕзт кӕнут. Алы аз дӕр мах Лазарты мыггаг, Томайты мыггаг ардӕм ссӕуӕм нӕ кӕстӕртӕ нӕхӕдӕг баиу вӕййӕм ӕмӕ батабу кӕнӕм. Абон дӕр та мӕнӕ ссыдыстӕм Ӕмӕ цы курӕм, уый нын рӕсугъдӕй раттӕд. Кургӕ та кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр ӕнӕниздзинад. Кӕстӕрты дзуар уыдис ӕмӕ кӕстӕртӕн, хъӕдфыццаг. Нӕ хистӕртӕн фӕндаггон дзуар уыдис, фӕндагсар Уастырджи йӕн иуӕй куывтой, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ фӕндӕгтыл рӕсугъдӕй куыд цӕуой, уыцы арфӕ сын уыд. Ӕнӕхцау! Цы рӕсугъддзинӕдтӕ нын нӕ къухы ӕнтысы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сты, цӕмӕй фӕсивӕд иу кӕной, мыггаджы фӕсивӕд. Нӕ сыхӕгтимӕ Томайтӕ дӕр дӕлӕ змӕлынц, нӕ сӕ мӕсыг аразынц. Ӕмӕ ам фембӕлӕм, ӕмӕ дарддӕр дӕр мах дӕр кувдзыстӕм, ӕмӕ йӕм табу кӕндзыстӕм. Чи ацахода, уымӕн та йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ахӕм скӕ. Ой, дын лӕппу. Кӕстӕртӕн ма фӕдзӕхсинаг дӕн. Махмӕ цыдӕриддӕр ис хорздзинадӕй, нӕ ирон адӕммӕ, уыдон сты нӕ туджы руаджы. Махӕн, ирон адӕмӕн, нӕ туг афтӕ фидар у, ӕмӕ нӕ ӕппындӕр куы нӕ фӕнда, уӕддӕр нӕ нӕ туг размӕ тӕры. Цӕмӕй мӕсыг саразай, уый тыххӕй фӕндон хъӕуы. Ӕмӕ ӕз уый зонын, ирон лӕджы куы бафӕнда, ӕнӕ хохы цъуппыл мӕсыг нӕ, фӕлӕ дзы галуантӕ дӕр саразын. Куы йӕ бафӕнда, уӕд. Фӕлӕ афтӕ бакӕнӕм, уыцы фӕндондзинад нӕхимӕ ркӕсӕм, уыцы фӕндондзинад нӕхимӕ райсӕм, ӕмӕ нӕ фыдӕлты уӕзӕг афтид куыннӕ уа. Нӕ мӕсгуытӕ дӕр, иннӕ бынӕттӕ дӕр, не гъдӕуттӕ дӕр. Уал куы бацархайиккой нӕ кӕстӕртӕ дӕр, уӕд хорз раид.